Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bienvenue dans la leçon de grammaire, des activités d'évaluation et consolidation. On commence, Inch'Allah, par l'activité Je m'évalue. La première question كتقول complète chaque phrase avec la conjonction de coordination qui convient. عطاونا هنا 4 ديال les conjonctions de coordination. pour chaque phrase نكتب واحد conjonction de coordination. تذكير سريع بهاد لي conjonction de coordination اللي عندنا الأولية أو هي بمعنى أو غالبا كتكون في لو شوا في الاختيار. داكوغ. ني هذه للنفي pour la négation. مثلا كان في غالبا كان في جوج ديال المسائل مثلا je ne connais ni le mari ni la mariée. يعني ما كنعرف لا le mari ولا la mariée. عندنا et la conjonction de coordination et هذه مشهورة بمعنى و يعني اللي قبلها واللي من بعد منها كيكون عندهم نفس الحكم. داكوغ. مي هي ولكن معروفة فوقاش كنستعمل ولكن كنستعملها مثلا ملي كتكون مثلا غادي تعمل واحد العمل ولكن منعتك الجملة الثانية. كان واحد العمل غادي تعمل وجات ولكن ما تعملش لأن جا واحد الحدث داكشي علاش ما تعملش. هذيك هي مي. داكوغ. On commence Inch'Allah par la phrase A. Nous avons entendu des musiciennes et des musiciens chanter. Nous avons entendu des musiciens chanter. هنا كنشوفوا بأن musicien و musicienne هما تقريبا غادي يكون عندهم نفس الحكم. داكوغ. هنايا غادي تجي أي. J'aime bien le rôti. Point. Je ne sais pas le préparer. J'aime bien le rôti. كنحب بزاف ولا كيعجبني le rôti يعني المشوي. واحد كونجونكسيون هنا je ne sais pas le préparer. ما كنعرفش نصايبو. دونك هنا اش من كونجونكسيون اللي ممكن تجي هي mais. D'accord. La phrase c'est je ne sais chanter, danser. هنايا بحال je ne sais هنا c'est une négation. هنا كاين نفي. دونك شكون في هادو اللي كتصلح النفي هي ni. Je ne sais ni chanter ni danser. ما كنعرف لا هادي لا هادي. La phrase D. Tu prends un gâteau, un fruit au dessert. هنا كيطالبوا بالاختيار. إما ياخذ الكاطو إما ياخذ fruit de dessert. دونك شكون هي la conjonction de coordination ديال الاختيار هي ou. Tu prends un gâteau ou un fruit de dessert. D'accord. Vous partez, vous dormez chez nous. حتى هنا كيخيروا بين partir وبين dormir chez nous وبين يبقى ينعس معهم. دونك بحال اللي كيهضر مع شي معروض شي انفيتي قال له vous partez تمشي بحالك يعني او لا vous dormez chez nous. دونك هنايا هنايا كاين لو شوا كاين الاختيار. Donc, une conjonction de coordination, c'est ou. D'accord. On passe à la question numéro 2. La question 4. Indique le type des phrases suivantes. هنا خصنا غير النوع ديال لي phrases. واش ديكلاراتيف خصني نعمل دي قبالتها. interrogatif ان. exclamatif impératif ام. يعني الحرف ولا الحرفين الأولين من لو تيب. دونك تذكير بسيط بلي تيب دو فراز واخا الدرس راه ممكن ترجعوا له كاين في فيديو سابق. ديكلاراتيف واحد لا فراز ديكلاراتيف هي واحد لا فراز اللي فيها معلومة جديدة وهي كتسالي بوان. il se termine par un point. فراز انتيروغاتيف هي لا فراز اللي فيها انتيروغاسيون فيها بوان دانتيروغاسيون فيها سؤال. فراز اكسكلاماتيف كتسالي بوان ديكسكلاماسيون فيها
تعجب ممكن تسالي حتى بوان. ولا phrase impérative la phrase اللي فيها النهي أو النصيحة أو الأمر. D'accord, l'ordre ou le conseil ou l'interdiction ou d'accord. هنا نشوفوا la phrase A. Que fais-tu? لاحظ مزيان باش كتسالي point d'interrogation. Donc c'est une phrase. B. Quelle journée splendide. Quelle journée splendide. هنا كيقول لك واحد الجورني واحد اليوم داز سبلونديد داز رائع. دونك هنا كنشوفوا بان كيسالي بوان ديكسكلاماسيون. دونك سي اون فراز. لا فراز سي نو مانج با ترو à la fête. هنا لا مامون ولا لو بابا كينهي الابن ديالو باش ما ياكلش بزاف في لا فيت. قالو نو مانج با ترو à la fête. هنا سي اون انترديكسيون. دونك هنا كيعطيه امر. شكون هي لو تيب ديال الفراز اللي كيكون فيه الامر؟ شرحتها عاد دابا ممكن نرجعو حتى للكور اللي قبل. لا فراز دي ماريي سون بارتي اون فواياج. هادي سي اون فراز سامبل فيها معلومه فيها بان لي ماريي مشاو اون فواياج. دونك لي ماريي سون بارتي اون فواياج. هنا معلومه بسيطه. دونك سي اون فراز. داكور. eux pensent à rentrer tôt. pense à rentrer tôt. الأم كتقول للابن ديالها فكر في الرجوع بكري. خصك ترجع بكري. مثلا مشى عند صاحبو ولا مشى شي بلاصة قالت له بونس ا رونتري طو. هنايا امراتو. هنا سي لو فا بونسي. قالت له بونس فكر. هنايا بصيغة الأمر. دونك سي اون فراز اللي فيها لوردر معروفة. دونك اون باس على la question 3. La phrase A كتقول la question كتقول forme une phrase. غادي نفورمي نكون une phrase interrogative. واحد لا phrase فيها الأمر. une phrase exclamative. واحد لا phrase فيها تعجب. une phrase déclarative. واحد لا phrase فيها معلومة جديدة. دونك هنا نبداو ب A. une phrase interrogative اللي فيها أمر فيها سؤال. ممكن كاين العديد بزاف الأسئلة ممكن نطرحو. مثلا où tu étais le soir. فين كنتي العشية. où sont passés les enfants. فين مشاو les enfants. كاين بزاف ديال لي كيسيون ممكن نطرح. داكور. لا فراز بي كيطلبوا منا اون فراز اكسكلاماتيف فيها تعجب. بحال قبيل quelle belle journée. ممكن نقول quel beau cheval. quel gentil enfant. D'accord. C'est une phrase déclarative. واحد la phrase فيها معلومة جديدة. Ahmed n'est pas venu à la classe à l'école. Ahmed n'est pas venu à l'école. فيها معلومة بأن أحمد ما جاش. Donc هادو سو سون دي تيب دو فراز اللي مطلوب منا نكتبوهم. كاين العديد هادو غير كالاستئناس. On passe à la partie suivante. Je consolide mes acquis. يعني نقوي ونمتن المعلومات ولا المكتسبات اللي اكتسبت. Quatrième question. Souligne les conjonctions de coordination. هنا la question est très simple. هي نقلب على الكونجونكسيون دو كورديناسيون ونسطر عليها. المريس s'est couché tard car ses invités ne sont pas partis tôt. قالك المريس نعس معطل est couché tard. علاش؟ car ses invités ne sont pas rentrés tôt. Donc في الغالب conjonction de coordination كتربط لي بين دو phrases. Donc هنا عندي la première phrase المريس s'est couché tard. المريس نعس معطل. وكتجي la conjonction كتفسر علاش المريس نعس معطل. علاش؟ car ses invités ne sont pas partis tôt. ما مشاوش المعروضين ديالو ما مشاوش بكري. دونك بقى فايق معاهم داكشي نعس tard. دونك هنا la conjonction de coordination c'est car. هما اصلا مذكورين في جوغوتيان راهم معروفين تما. او ني اي مي دونك كار. هادو هما فين ما تجبرهم بشي فراز خصك تسطر عليه. La maman lui a expliqué mais
il n'est pas convaincu. La maman lui a expliqué. La maman شرحت له. هو il n'est pas convaincu. هو ما تقتنعش. نستعملوها conjonction mais. Donc la maman lui a expliqué mais il n'est pas convaincu. يعني رغم أن الأم ديالو شرحت له ما اقتنعش. C'est vous avez un examen donc vous devez vous préparer. عندك un examen vous devez عندك un examen vous devez vous préparer. عندك examen خصك توجد. كتجي la conjonction donc. Vous avez un examen donc vous devez vous préparer. Les enfants se brossent les dents et vont au lit. هنا عندي les enfants se brossent les dents. Les enfants كيبروسيو كيغسلوا الأسنان ديالهم. ومن بعد عندي vont au lit. جات هاد la conjonction et باش تربط لي بين هاد لي دو فراز بأن جاو متابعين. Les enfants se brossent les dents et vont au lit. مشاو ينعسوا. Je ne connais ni le chemin ni la maison. ما كنعرف لا le chemin لا الطريق ولا la maison. Je ne connais ni le chemin ni la maison. هنا ني جات باش نفي المعرفة ديال le chemin والمعرفة ديال la maison. D'accord. هادوك هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون اللي تعرفنا عليهم خصنا نسطرو عليهم وحدة بوحدة. On passe à la question suivante. Question 5 transforme les phrases déclaratives en phrases impératives. عندي هنا des phrases déclaratives فيهم déclaration فيهم معلومة وخصني أنا نحولها لفراز impérative phrase فيها الأمر. دونك هنا إلا رجعنا للدرس ديال لي تيب دو فراز راه كاين دي زيكزارسيس كيشبهوا لهذا ولا فورم سهلة. دونك هنا عندنا nous devons respecter les coutumes du mariage. خصنا respecter ونحترموا اش les coutumes du mariage التقاليد والعادات ديال المارياج. D'accord. Nous devons respecter les coutumes du mariage. هنا خصنا نزولو nous devons ونعملو l'impération على respecter. respecter هو الفعل الأمر اللي غادي يكون هنا نحولوه l'impératif مع نو ونزيدو لي كوتيم دو مارياج. هادي ما غاديش تغير. دونك هنا تخيل انا كاين هنا مساعده من عندي. كاين هنا فو. تخيل مثلا في موضوع نو عندي فو. الصيغه كيفاش غتكون هنا غادي تكون زي ديال vous devez respecter les coutumes du mariage. تخيل مثلا هذه لا فراز. دونك اش غادي ندير؟ غادي نزول هاد الزوج ونقول respecter هنا زد respecter les coutumes du mariage. هذا هو la réponse. دونك نزول هاد الزوج وهاد respecter نصرفو في لامبيراتيف في نو ولكن بلا ما نكتب نو كما قلت لكم. vous devez respecter les coutumes du mariage غترجع respecter Z respecter les coutumes du mariage. هنا عندي vous devez lire les conseils. خصك تقرا les conseils النصائح. Donc vous devez lire les conseils. vous devez ما غاديش تبقى و lire هي اللي غادي نصرفها في l'impératif. Donc هنا تخيل مثلا انا عندي nous devons lire les conseils. شنو غادي ترجع la phrase impérative lisons les conseils. Donc nous devons ما غاديش تبقى ونكتب lisons les conseils. انت دابا هنا ما عندكش nous devons عندك vous devez غادي غير تقلب. D'accord. Vous devez vous lever de bonne heure. Vous devez vous lever de bonne heure. Donc هنا vous devez ما غاديش تبقى وهنا vous levez غترجع vous من بعد lever ونصرف lever في vous في l'impératif مع vous في l'impératif. Donc هنا تخيل مثلا عندي هنايا nous la phrase تكون عندي nous devons nous lever de bonne heure. Nous devons nous lever de bonne heure. هاد لا فراز انا غنحولها لا فراز امبيراتيف. دونك غادي نزول نو دوفون وغادي نكتب levons nous de bonne heure. رجعنا levons nous de bonne heure. انت هنا موضوع نو عندك فو. دونك لاطاش المهمه راه سهله ان شاء الله.
هنا نشوفوا la grille d'auto-évaluation باش جاوبنا على الأسئلة كاملين. J'ai complété des phrases avec des conjonctions de coordination. هنا واش فعلا complété ولا عمرت ولا أتميت les phrases de conjonction, les phrases avec des conjonctions de coordination. Oui. J'ai indiqué des types de phrases. طبعا. J'ai produit des phrases déclaratives. نتجت ولا كتبت des phrases déclaratives. هنايا في la question هذه. Impératif, interrogatif et exclamatif. Merci de votre attention et à la prochaine. Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.